Na fu 3 dei wroko 15 fu januari 2020. Disi na STVS Nyunsu. A e go bun nanga na bow fu na ati-oso fu Atyoni. Esde ministri fu Gesontu Afersi Antoine Elias nanga ministri fu Dorosei Afersi Hilders Polak-Beagle tyari wan siti go makandra nanga na tak' uma fu na kompei ini Joseph kondre, Sylvana Afonsois. Den go fu go luku fa a waka nanga na bow fu a ati-oso disi. Ministri Antoine Elias fu Gesontu Afersi taki dati ini a ati-oso disi na 25 bedi mu kon pe sikisma kan feni wan presi fu feni datra yepi. Ministri taki moro fara dati ini a mun san wi e kari april a bow fu a ati-oso disi mus kon na wan kaba. Moro fara a taki owktu dati tak' makandra e hori nownow de nanga Zuid-Korea fu sorgu gi ambulance boto. Ministri taki owktu dati februari di e kon de tu datra fu Cuba o kon ini Sranan fu kon tan ini a kompei srefi. Dati wani taki datra yepi de krosbei fu feni en heri resi nanga gaw. A de so owktu dati ini a fase fu tu fu a project disi, dan a ati-oso disi o kisi wan helikopter fu te sitiw sitiw geval de, den sma kan transporteri kon heri resi nanga gaw kon miti na academisch ati-oso. Moro fara a de so owktu tak' a districtscommissaris fu na kompei Humphrey Yeru taki a no man wakti betre tide moro tamara a bow fu a ati-oso disi kon na wan kaba pe a kan si dati go na fesi fu en kompei e feni presi owktu. Ministri fu Handel, Industria nanga Toerisme Stefan Sang taki dati te a e luku a tori fini dan a e si taki na a bigin fu a yari a de so taki tumsi furu dorosei koiriman no e de ini a kondre. Dati meki nanga na Sneisi nyunyari nownow de di e kon de a wani hori wan bigi, leki wan bigi spektakel, evenement so bun na tapu na Wijdenbosch broki. Fu so fasi ala yari na a bigin fu a yari den kan hari moro nanga moro toeristen, dorosei koiriman kon na Sranan. Ministri taki dati a de na prakseri fu moro nanga moro hari dorosei koiriman kon na Sranan fu nan kon ini a fosi pisi fu a yari. Dati meki a ministeri e wroko strak nanga den orga di e hori bigibigi evenement, prisiri dei so bun ini a bigin fu na yari. Meki un arki ministri Stefan Sang fu Handel, Industria nanga Toerisme. Vorig jaar president ben go na China. Fa a man go na China, un kisi toezegging fu China tak' den man wani ondersteun a Chinees nieuwjaar, a viering fu a Chinees nieuwjaar leki wan moro bigi festival. Dus vanuit Zhejiang, vanuit Hangzhou in China, den man taki oké, wi o organiseer wan acrobatengroep fu kon na China, fu kon na Suriname, fu gi wan show. A ministerie de bezig fu luku sortu evenement de na Sranan san un kan poti tapu wan moro hoog niveau. Tak' a kan hari moro toerist kon na Sranan. Wi e luku a yari disi a e bigin nanga Sneisi nyunyari, baka disi un abi Phagwa, baka dati un abi Avondvierdaagse. Den dri evenement disi ini a syatu ten san e kon, na den moro belangrijk evenement san wi e luku. Den evenement disi un kan tyari tapu wan moro hei niveau, tak' tra sma fu tra kondre e si tak' tapu nieuws fa wi e vier den evenement disi. En a initiatief de fu a ministerie fu ondersteun den organisatoren fu den evenement disi, fu meki a evenement kon moro bigi. En wi e bigin nanga Sneisi nyunyari, omdat un si tak' wan acrobatenshow e kon. Ibri yari den Sneisi vereniging nanga Sneisi ambassade den man e hori a viering na KKF. A yari disi un aksi den man, kande un kan ondersteun tak' wi e meki wan moro bigi evenement nanga den acrobaten kon. Dus now den acrobaten o kon, a ministerie van Handel, Industrie en Toerisme o ondersteun den organisatoren, den Sneisi vereniging nanga Sneisi ambassade, fu tyari en kon na Onafhankelijkheidsplein. Tapu na Sneisi nyunyari dei srefi a Wijdenbosch broki o tapu fu wan syatu pisten. Moro fara a de so owktu taki skowtu nanga den feti faya basi o de drape fu ala sani kan waka tapu wan fasi di fiti. na stichting di e sorgu gi umasma tan pe ini wan pisten fu crisis, STIKRIS, taki dati nownow de den bigin nanga na bow fu wan nyun tan pe. A de so taki ini a yari 2011 a oso fu na stichting disi ben bron kon te na gogo. We nownow de a stichting taki dati ala fonsu seti kba fu bigin fu bow wan nyun tan presi. A stichting disi STIKRIS e hori nanga skoro umasma di abi furu ini oso problema, Bakratongo e kari en huiselijk geweld. A stichting disi e sorgu taki e wroko nanga den umasma fu so fasi tide noso tamara den kan go doro tapu densrefi nanga den pikin. A stichting e sorgu owktu taki te wan umasma e kon na ini sei, den luku a tori finfini efu trutru so wan umasma de ini a situatie nanga san a stichting kan yepi. Trawan fu den na oso problema den abi meki e kon leki san Bakratongo e kari huiselijk geweld. Moro fara a de so owktu taki a stichting e yepi sma di no abi soso oso problema, ma di abi skoro fanowdu fu sabi fa fu kon knapu tranga tapu densrefi fu den kan go doro nanga den aladei libi. Tide nanga wan bigi fesa Namitil Skoro teki tu nyun skoro klas ini gebroiki. A fonsu di knapu baka na bow fu den tu nyun skoro klas disi na Kirpalani Suriname Stichting. A project disi den kostu fu en na 67.000 Amerikan dala. Na ambrabasi fu na stichting fu Mitil Skoro taki dati den tu klas disi den o gebroiki en gi speciaal bijzonder voortgezet onderwijs. Moro fara a de so owktu taki na First Lady fu Sranan Ingrid Bouterse-Waldring taki dati en ati breiti fu tru dati Namitil Skoro kon so fara nanga na project disi. A taki dati trutru a e si taki den no abi fu wakti granlanti. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a gi en. Te solanga, a dyosi tan bun.